Kardom, ili runing tikathar kini ada pabirta angton pen. KSC bolongko maji aro pentong sikot pen perang kiamai kang nipon. Nonang kili ji phai kunia chik loni phai krihini arni KSC bolongko maji aro pen chapater pi ponsi arni sia farman career guidance sajai mek peman ponji aphan kache sikpon. Labang sajai mekalong thawa silan ke inut IAS officer Nagaland Mon district along si alangli DCR pu deng ponbom. Lapen alang lia hin pensi bidi sore nang pitikang po lapen an parta ili tum along rialong ke theke dinga tum sitami labang so jai meklong jumesen bidi sore jakong horang nang ki pialong ili tum kadu kawi lang pherang kang an parta bolong koma jielong lo charlie awoso markedo anatum talabang so warsai chu endon pen methangali kachpalong don chi aphansi kese bolong koma jiaro amai phu robi singnar ahin pen tuning report tang te perang ke mailong kaning je ponalam the arju ponsana nam the chengchia prang na tum vidya hoy tu phan ni reng klong pen na churo ro are tum ni tum la ka chu hang teng pe ra tu apol ta ra pa tu thega po bol ba tu pen reng sam na ro pidi kopi posi press ke hang na ko wa pidi da PWD IPL ni tum KSC bolong komaji arohin pen ni tum pressbit ki hang nakok aputha vera no non ki bangji 12 member ali one day provide education a program ba ni tum kiteng ponji fa ni tum bolong komaji arohin pen ni tum pangdak pontaro lon KBG adim ke ada bolong komaji tata bidi stadium lo sini tu padopan po di ini tum kacuhan po nage thabesanan ke ISDC napen in 2012 abes lo UPSSC napen NPSC pen kiuntang biro work ada di sini po napen putat kathason intisar ala di sana pora pen longsing teronsar ala di sana citono pora pen itu KSA Samson teron na kaya da bampo na pe puthot GSR chite ba po na pe puthot ojoiro chingona pen peran itu KSA krem na pe de bampo na si deri nari tum na da bolong komaji ai student atum pha deri kachure ri kantum ai na ro heloving pen ke bang iri tum kachu pha teng pen thamesaren ke iri irut IS officer alari ron kitang ke kuhiwalo sarani non lembom lo nari tuwelari alari da bolong komaji long bang po kalbi long ka alari kimang cheng la bon pusi iri tum ka batha di dur theng long le na da na penari tum jara YouTube long stebe nang tabe alani men dok na sala alani peran kucing peran kithan na hai putha bagara ni tham pala iri tum nasop alani program chitto du no polote iri tum loles mate gian kopi ki claim nai ma kopi si bere raji ma na hai putha iri tum asap o loles iri tum long gunji ba pusi iri tum kabatha do nasi iri tum invitation alo stebe pidia bangke long thomet gipidam ya da Bukoria High School lapen puthot Hills Edawi lapen puthot Erega High School lapen Lukasen Kodas long piro pili gipidam lo nasi liri nada BA ke pas pedang lo non sekenia kelas 10 pedang lo lapen parent atum stebe ada adira cipidun pe koson si nata iri tum kalbi ahawar kalbi arab atum fan koson si logi chari ahina bang kapaprang dunjia bidi koson si itum KMG mara so bidi de endu dong na peniri tum long komaji KS aro in beke kai KS ave na logi chari aputha lote de tu cherok tok sidolo na pen kai KS ave tum nari tum long ajab dum thip sido pura bolong komaji KS aro in beke
rasi lot puthot cho nên đi thot đi đó dada bolong komaji high school 10 along doa up to labidi pedang lo peran là tung lada kuliah pedang lo Darukasan Konas Pendalo mas Central School jara karpo festival tu kaprek setengah cetong bunsime pipolo polo de iritum loles ci irangsot iritum kalbi along mati kal dada bolong komajur ansusi kosul ka paprang ponjiba joso putai iritum abi pipen loles kosul si endunai wa joso putai iritum en nahai ahobu endulo polo de iritum ansusi irida bidirong dunjiba posi kabata athe irut iupe esi ke pasta nata to 10-12 best atum nasarari iremang puro tante iritum lores ke long dun beko posira itu adira cipi dona pen peran school aprese pas severi hin pen curedi polo nari tu severa class 10 pedangok pate class 1 class 8 ba la up to 12 pate data rokasten ko desa aprese paro apan severi digo kacuredi kantu mairaro nari tu nada BA anta do posira dara BA cari bom aya atau masih dari itu tampen nada 12 November 2034 lagi nada biri stadium balong wang pen adi cipi dun poposi dari reng teror pen apola bangke ADM nada student atum napale era po napen kuhiwa pen nari kimang jia bangke nada heroving sirabel nari line em along adalah pada proposisi dari tempat berta tapi dapat dari peran cingkiro lo adalah MPSC tiuntang apa ta cingkiro lo dapat kata soal apa ta cingkiro lo penong sing teron sama cingkiro lo dapat dari tum KSA Central Committee pada dari cingkiro lo ini tum ada dapat putar ada ini tum dia coba apa ini amen palu pompe dan orang ini tuh lokal IM sere ada di racik tong nuji ada di pakai itu chief guest pasti ini tuh amen IM pom nasi tuh doang sere dari tuh racik cirap rapet ada napen nada itu dole pompe doang sere dari tuh nada bolong komaja sonja posonga pi kitek kiriya tu sebe bidis turi rapido no neri tum para so ri tum kapatek ji phane tum long komaji aro tu ke kai ke ajab thep long ape ajab thep well po posi ri tu nores education apa ke kai ke bolong komaji aro tu ke ajab thep je do po posi ri ta banglon chitong rape no nang lam chithan na bidis turi endo no nang ni ri ta dun pola ri ta banglon nari tu pha chonghong lo nari tu ta banglon ni tu ta kai ke nari tum pha sek dang pola da adi maklong ri tum ri edo adi adya sebe tu ri edo si 12 November 2024 ri bangkela tu ri edo si 12 November 2024 ri bangkela ri tum sebe ri tum bi emergency nali unde thai re bande sebe ri un alma gara da pare poste un edet along mas sebe ri tum bang penok nada loles ho endo lola iri tum Kerera pe maset ini tuh kalau les lagi tangge kaprek akam tadi dah copyright Dutch competition ke bang kali itu di sisa ke bang itu ISL ke bang pura deh ala loles kalbi arat tek nangji tu jadi tuh dah kalbi atum apam tek lagi pura so kacuhan dam along ala di bang lek pura itu fan dam cak cipi dulu posisi itu dah bang posisi dari itu dah adi cipi dulu nak nasi di dalam te bang ke bading oh ya lo posisi bo copyright lam the denji raji dolang kurote re fan la ajuji kurote adara contact tabe nalo lidam tira pasi kantong to karno Theng pia klima ke joypen ke ronpon lakha kre troxy socheng dhenta constituency ke parlo NGO Homeo Health Science Education and Ayush Foundation a hinpen alangli tumasa hema theng no mat theng pia klima ke joypen ke ronpon bangso theng pia klim ke ronpon laki non ilitum kidobom adderalong paler sing nang jipu matha pensi bangso jaimek deng poniglo lapen non ilitum along industry lapen kapre along pen air pollution ingdang bom asonsi thek ponlo la solo kapre kiso sitami kilong jiang ring thetando lasila haipen chiri mek jia phansi NGO hinpen air pachan jia phansi thengpi ke eta
the dunga kenang sot puta matha ponsi ron pon lo puta pachini pon. News Text Report, Karbinglong News. Nilitum NGO Institute of Homeo Health Science and Education Ayush Foundation pu pini ningkan hini kicok arni lo lapen nilitum ningkan hini yang bong all medicine plant nursery pu nilitum nursery mena clemency ako nilitum ke epon boithalang so hamren dipu bukolia lapen ke langhin constituency lapen ke japrajan bukajan area ke japrajan along niltum arong pacetang lo lapen ladak halung langso lo bangke niltum la un ana bangke ladak bangke mu ketang oni ana bangke mu nenganing kanan niltum pacetang lab jipan niltum arong lapen non rigbom lo sisik bom la lasi karbiang long atokonu kedu niltum la bangso dawai ke epo bangke niltum along tin tami traditional labangso segelang labangso sentar long kang puya ji phan nilitum pini nilitum labangso cerai pon lo lasi nijang karbiang long chinthong pinpo habi penceng lok rongkhang pinpo richo penceng lok rongasar the penceng lok nihang karbiang long ta along penilitum humridam kele an bang nilitum labangso pacetang lo keron lapen ke lasi karbiang long bong eprang ke bang je phan labangso misen ilitum akhe sita labangso ke klempet ji kache ja je phan imena kichi un pet je phan nili pini labangso ningkan hini arta ke chogarni nilitum labangso arong keron stame pini nilitum labangso pini an kington pono peneng bangke lasi Chuningri lo karbiang long solang dora doan stame nangletum puthot cheto thu peji phansi Apan pini lamang sojai meglong nalitum la e thengpi keron go pi thengpi lo ne than pachini ponita nilitum damtang ke forest department pen angkerap do suri thongkep suri thongkep pen angbong suri pho dolang non niltum ke e patangon e da dim bangke langkhang tu kaliviti labangso root lapen rong ke eji pulo asamala toward kasalam ji pumasi nilitum elong ledet nitum arong bivet lang no anta kapre doana rong bangke nilitum atokonu nilitum kiron pacetang pontang lo lapen abangke ke eta etang lo lapen ke non bangke nilitum ke bang thuji bangke non nilitum achili ki riga bangke nilitum anso se labangso ke etu pacetang phansi nitum bor itun pontulo la penalitum NGO men ga Institute of Homeo Health Science and Education Ayush Foundation nalitum athepi kupi se an poning de nilitum karbiang long Domrui men kathara rong asar penja pon lensi langchingbar waterfall ki joi ke langadim kabonai ke pangcheng pon lakha khrit roxy socheng thenta constituency ke parlo rongmongwe block ang kangalo domrui men kathara rong adung hakko pen anong ka chithang club british ahut rotterdam ki club po arnam rongman mati sitaram pahar po adim adung het langchingbar po alangsun kelang messen ajok domrui men kathara rong asar Kensing Kathar President Langchingbar Waterfall Lapen Secretary Joy Singh Ingti Alang Litumpen Japon Linsi Labangso Alangsun ki jui kelang jiadim kabonai ji aphan ki claim ke pangcheng pon bomlo Labangso Langchingbar Waterfall ki do lage domroi men kathara rongpen ke helo kilometer ke thoman baksi doji Lapen ki saratum chethan pon labangso alangsun adung anglongolong arnam rongman mati sitaram paharpu do labangso dimalong sita lapen ram hakko hut ki do adim pusi chethan tha non puta sita therang ke thak akeng ki toradim dolang pusi chethan pon anparta rota hem sita me hakko hut ki kloadim pusi haladak arada tumpen nangthan nangpachini do Langchingbar Waterfall President Secretary atompen alamthi birtang tonpen arju ponsena rongmong bipen jonasing tiso Karbinglong News ni bang Brahim ba presidente ni na ba ke kan singatar la sepini dak
nirong kang along ilong langking barlang sun pudo sasadak kelang mengedim besen tapi ke i pu narajon lo i ke pu secara ampah lo i ke pu landung long lo sasadak ke langking barlang sun lo sadak kelang mengesan du tapi langking bar alang sun lake dak mo anisi dak thik pamilete bang kijui kelang tu bang po dak kelang adim misalnya posie la tum kado ka biki kijui ang tada ni samjin depo nasi nili kani ya lamba ke landa lo nasi ni lam thi la thi tun ko kijui kelang adim lo wa lang su lo ini ben ke ke lo na to ahi ke misalnya apa kai bahwa tujuan selagi kepantik pemanji kepantik pemanji oke harus serkar ini pasti mungkin macam lain